Good afternoon, everyone. Good afternoon, Mr. Aoki from the Executive Director of Yamamori Group in Thailand, and Dr. Pisamai, the Director of IFRPD Kasetsart University, and the honorable guests, both from on-site and online. Today, we have the very great opportunity to have this seminar by the Dr. Visha. And because this session we will explain in Thai, I would like to excuse for using the Thai. สวัสดีค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะในช่วงแรกนี้นะคะเราจะเป็นการนำเสนอโดยดร.วิชานะคะซึ่งเป็นนักวิจัยของทางสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารนะคะโดยวันนี้ดร.วิชาค่ะจะมานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับการทำไข่เค็มนะคะซึ่งไข่เค็มเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมของในเอเชียอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ยังมีวิธีการทำหรือว่ามีความเชื่อที่ดั้งเดิมหลายๆอย่างที่วันนี้ดร.วิชาจะมาชี้แจงและนำเสนอให้ดูว่าความเชื่อเหล่านั้นเนี่ยมีอะไรที่ถูกและผิดบ้างนะคะในตอนนี้ก็ขอเชิญแทนให้ดร.วิชาเลยค่ะครับสวัสดีครับอันนี้ครับวันนี้ครับเป็นโอกาสที่ดีครับที่เราจะมานำเสนอการทดลองครับในนามของครับชมรม Molecular Cooking Society ครับเราต้องการที่จะเผยแพร่ความรู้นะครับผ่านชมรมแล้วก็ให้กับผู้ที่ใช้ประโยชน์ทุกท่านครับทีนี้ที่เราจะมานำเสนอวันนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการทดลองนะครับทำเกี่ยวกับเมนูไข่จะเป็นไข่เค็มหลายท่านนะครับอาจจะมีคำถามนะครับที่ว่าทำไมเราถึงต้องใช้การทดลองนะครับทีนี้ผมอยากจะเชิญชวนคิดย้อนไปว่าในการทำอาหารปกติเนี่ยเราจะมีเคล็ดลับอยู่มากมายนะครับแสดงให้เห็นว่าในการทำอาหารเนี่ยมักจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นในการทำอาหารอย่างเช่นในการทำไข่ต้มบางทีต้มแล้วแตกบางทีเราอยากจะทำไข่เจียวแต่ว่าไข่เจียวไม่ฟูก็คนที่ปรุงอาหารก็มักจะต้องใช้เคล็ดลับต่างๆเป็นเครื่องมือหรือว่าเป็นแนวทางในการช่วยแก้ปัญหานะครับกว่าที่จะได้เคล็ดลับต่างๆมานี้เนี่ยมักจะต้องมีการทดลองมาก่อนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราลองทำตามเคล็ดลับต่างๆนั้นดูซึ่งถ้ารวบรวมเคล็ดลับเนี่ยอาจจะมีเป็นร้อยหรือเป็นพันบางเคล็ดลับที่เรานำมาใช้เราพบว่าเคล็ดลับนั้นสามารถช่วยแก้ปัญหาได้จริงแต่บางเคล็ดลับเนี่ยเมื่อเวลาเรานำมาใช้แล้วไม่สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาได้อย่างเช่นมีเคล็ดลับที่บอกว่าทำไข่ต้มแล้วไม่ให้ไข่แตกครับเขาบอกว่าให้เราใส่เกลือลงไปในน้ำไข่ต้มแล้วไข่จะไม่แตกแต่มีหลายคนที่ลองทำแล้วปรากฏว่าไข่ก็ยังแตกอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าในเคล็ดลับต่างๆที่ได้กล่าวมานี้เนี่ยยังขาดหลักการทางวิทยาศาสตร์แล้วก็การอธิบายทางวิทยาศาสตร์ครับเพราะฉะนั้นในการนำเสนอด้านของหลักการทางวิทยาศาสตร์หรือ Molecular Gastronomy ตรงนี้เนี่ยก็อยากจะนะครับคิดว่าเชิญชวนในการใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ตัวนี้เพื่อที่จะค้นหาคำตอบนะครับเพื่อเมื่อเราได้คำตอบมาแล้วเนี่ยตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นเคล็ดลับที่มีความน่าเชื่อถือมีความแม่นยำนะครับก็อยากจะเชิญชวนผู้ปรุงอาหารนะครับอาจจะอยู่ที่นี่หรือว่าที่รับชมผ่านทางออนไลน์เพิ่มพูนทักษะในการปรุงอาหารนะครับด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์แล้วก็การวิจัยตรงนี้ในต่างประเทศก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างเช่นการเชิญชวนเชฟมาวิจัยเรียกว่าเป็นรีเสิร์ชเชฟหรือว่าคุริเทคโนโลยีนะครับการวิจัยตรงนี้อาจจะทำที่บ้านก็ได้หรือว่าจะมาร่วมมือกับสถาบันการศึกษาวิจัยก็ได้ครับในส่วนการทดลองของวันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับในการศึกษาโดยใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เราจะมีการตั้งคำถามนะครับการตั้งสมมติฐานแล้วก็การทดลองการสรุปผลการทดลอง
ในการทำไข่เค็มนะครับที่พิธีกรได้แจ้งไปแล้วว่ามีการทำมาอย่างยาวนานแล้วแต่ก็จะมีเคล็ดลับอยู่ครับในการทำไข่เค็มถ้าเรารวบรวมเคล็ดลับตรงนี้เนี่ยออกมาจะมีเคล็ดลับอยู่3ข้อนะครับก็คืออันที่1ผู้ที่ทำไข่เค็มอยากจะได้ไข่เค็มที่เค็มเร็วนะครับเคล็ดลับที่2ก็คือผู้ทำไข่เค็มเนี่ยอยากจะได้ไข่เค็มที่ไข่แดงมีความมันวาวสวยทีนี้ไข่เค็มยังสุกอยู่นะครับเวลานำไปปรุงอาหารก็มักจะนำไปต้มนะครับก็จะมีเคล็ดลับในการต้มที่บอกว่าอาจจะต้องใส่สารส้มลงไปด้วยนะครับในการต้มไข่ที่ได้จากตรงนั้นเนี่ยไข่เค็มจะมีความมันวาวแล้วก็มีความเยิ้มนะครับตรงนี้ในเคล็ดลับหลายๆข้อในวันนี้ผมจะขออนุญาตหยิบยกมาแค่1เคล็ดลับที่เราจะมาทดสอบกันนะครับว่าเคล็ดลับนั้นจริงหรือไม่นะครับเคล็ดลับตรงนี้เนี่ยเขาบอกไว้ว่าในการทำไข่เค็มถ้าเกิดว่าเราเอาไข่มาแช่ในน้ำส้มสายชูก่อนนะครับแล้วเอาไปดองในน้ำเกลือไข่เค็มที่ได้ครับจะมีความเค็มเร็วขึ้นแล้วก็ได้เป็นไข่เค็มที่ไข่แดงมีความมันวาวเร็วขึ้นกว่าปกติตรงนี้เป็นที่มาของคำถามที่เราจะต้องใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ค้นหาคำตอบนะครับสมมุติฐานนะครับจากปัญหาตรงนี้เนี่ยเราก็คิดว่าในการทำไข่เค็มนะครับไข่แดงที่มันเยิ้มตรงนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นไข่เค็มอยู่แล้วถ้าไข่เค็มไข่แดงก็จะมันเยิ้มนะครับแต่เกิดถ้าเราแช่ไข่ลงในน้ำส้มสายชูก่อนตรงนี้เนี่ยความเค็มในไข่น่าจะเพิ่มขึ้นเร็วกว่าการแช่ไข่ที่ไม่ได้ผ่านการแช่น้ำส้มสายชูครับเราก็จะตรวจสอบดูว่าลักษณะไข่แดงตรงนี้เนี่ยมีลักษณะเป็นมันวาวดีกว่าหรือเปล่าแล้วก็ความเค็มที่อยู่ในไข่ตรงนี้เนี่ยจะเค็มเร็วกว่าหรือเปล่านะครับซึ่งความเค็มในไข่ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะมาจากเกลือโซเดียมที่แพร่จากน้ำดองเข้าไปสู่ภายในไข่ครับเราก็จะตรวจสอบปริมาณเกลือโซเดียมด้วยเครื่องมือครับเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดปริมาณเกลือโซเดียมนี่นะครับแล้วหลังจากที่เราวัดแล้วเนี่ยในวันนี้ก็จะมีทีมงานช่วยบันทึกข้อมูลหรือว่าถ้าทุกท่านต้องการที่จะบันทึกข้อมูลตามไปด้วยก็เชิญได้ครับในไข่ของเราจะมี2ทรีทเมนต์ก็คืออันที่1จะเป็นไข่ปกติครับนำมาดองในน้ำเกลือกับเซตที่2จะเป็นไข่ที่นำมาผ่านการแช่น้ำส้มสายชูนะครับแล้วก็ดองนะครับอันนี้ก็คือหลังจากที่เราได้สมมติฐานไว้แล้วแล้วก็จะแผนเรื่องการทดลองนะครับในการทดลองตรงนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มทำตามคำบอกเล่าเลยครับก็คือเราจะใช้ไข่เป็ดนะครับแช่ในน้ำส้มสายชูนะครับอาจจะแช่สัก10 นาทีนะครับเสร็จแล้วเราก็จะนำไปดองในโหลนะครับเปรียบเทียบกับไข่อีกชุดหนึ่งที่ไม่ได้ผ่านการแช่ในน้ำส้มสายชูครับในตัวอย่างวันนี้เนี่ยก็คือเราได้เก็บตัวอย่างการแช่ไข่แบบต่างๆมาแล้วนะครับเพราะว่าในเวลาการดองปกติมักจะใช้เวลา10 ถึง 14 วันครับแล้วเทคนิคที่ว่าทำให้เร็วขึ้นเนี่ยก็อาจจะลดเหลือ7 วันตรงนี้เราจะมาดูว่าภายในระยะเวลา7 วันถึง10 วันตรงนี้เนี่ยลักษณะไข่จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างครับเราก็จะมีตัวอย่างของไข่ที่เราจะเปรียบเทียบวันนี้ก็คือไข่สดเลยนะครับแล้วก็ไข่ที่แช่น้ำส้มสายชูวันนี้นะครับเวลานี้เลยแล้วก็ไข่ที่เราได้แช่เพื่อนำมาเปรียบเทียบเวลาเป็นเวลา3 วันนะครับ3 วันแล้วก็6 วันนะครับ8 วันแล้วก็จะมีอยู่ในโหลที่เป็นเวลาช่วงเวลา10 วันแล้วก็22 วันนะครับ
ตรงนี้เนี่ยครับถ้าท่านใดมีคำถามครับเชิญชวนถามคำถามผ่านทางออนไลน์ได้เลยครับแล้วก็ในส่วนของสถาบันที่ร่วมมือกับครับบริษัทยามาโมริก็จะนี่นะครับจะตั้งชมรมครับ Molecular Cooking Society ครับที่จะนำเสนอแล้วก็เผยแพร่ข้อมูลนะครับที่จะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาการปรุงอาหารนะครับในเซตนี้เราอาจจะรอสักพักหนึ่งก่อนตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนนี้ขออนุญาตที่เราจะตอกไข่แล้วก็ดูไปด้วยกันเลยว่าลักษณะการเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับครับตรงนี้ถ้าครับกล้องอาจจะดูเห็นตรงนี้ก็จะเห็นเลยครับว่าสีของไข่แดงนะครับมีสีเข้มขึ้นชัดเจนโดยฉลากที่เป็นสีส้มตัวนี้ครับเป็นไข่ที่ไม่ได้ผ่านการแช่น้ำส้มสายชูแต่ไข่ที่อยู่ในถ้วยที่มีฉลากสีเหลืองตัวนี้เป็นไข่ที่ผ่านการแช่น้ำส้มสายชูมาแล้วครับแล้วก็ไข่ที่เราแช่น้ำส้มสายชูครับจะเห็นว่านี่ครับปกติจะมีฟองขึ้นมายิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ฟองก็จะมีมากขึ้นเท่านั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้นี่ผมก็ขออนุญาตเอาไข่ที่แช่น้ำส้มสายชูมาแล้วสัก10 นาทีนะครับแล้วเราก็จะทำการดองณตอนนี้เลยนะครับในน้ำเกลือตรงนี้ถ้าดูนะครับแค่เวลา8 วันนะครับลักษณะไข่แดงตรงนี้เนี่ยก็จะมีการฟอร์มตัวขึ้นมาชัดเจนนะครับไข่ตอนแรกเลยจะมีขนาดใหญ่แต่พอเริ่มเป็นไข่เค็มเหมือนที่เราต้องการแล้วเนี่ยขนาดก็จะเล็กลงแล้วก็มีลักษณะหดตัวเป็นเจลไข่เค็มที่ขายนะครับก็จะมีลักษณะอยู่2 แบบที่เราไปซื้อครับที่เขาจะบอกว่าต้องการไข่แบบดาวหรือว่าจะเป็นแบบไข่ต้มหมายความว่าถ้าเป็นไข่ดาวไข่เค็มที่นำไปดาวนะครับไข่แดงก็จะไม่ได้มีลักษณะที่เป็นเจลมากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไข่เค็มที่เหมาะกับการนำไปต้มไข่แดงก็จะเป็นก้อนแข็งชัดเจนในส่วนของการนำไปใช้ตรงนี้เนี่ยก็หลากหลายครับมีทั้งการนำไปผัดมีการนำไปประกอบอาหารในระหว่างนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะดองไข่รอน้ำเกลือนิดนึงนะครับในลักษณะของการทำอาหารตรงนี้เนี่ยเทคโนโลยีที่ได้ตรงนี้เราบอกได้เลยว่าเป็นเทคโนโลยีที่สามารถที่จะทำได้ที่บ้านแน่นอนครับหรือถ้าใครเห็นโอกาสที่ว่าถ้าทำแบบนี้แล้วดีอาจจะพัฒนานอกจากการปรุงอาหารเป็นการพัฒนาทำไข่เค็มนะครับก็เป็นไปได้ครับถ้าเกิดว่าในกระบวนการทำอาหารเราสามารถที่จะย่นระยะเวลาได้ใช่ไหมครับลดโปรเซสลงหรือลดขนาดพื้นที่ในการทำอาหารลงตัวนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ปรุงอาหารอันนี้เราจะดองไว้สัก5-10 นาทีนะครับในส่วนตรงนี้เราก็จะดูการเปลี่ยนแปลงของไข่
ต่อเลยนะครับในชุดที่2ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไข่ที่ผ่านการแช่น้ำส้มสายชูมาแล้วนะครับนี่ครับเห็นที่เวลา3วันก็จะเห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับลองลุ้นดูสิว่าเรามีเวลาครับตั้งแต่สดเลยนะครับ3วันไปจนถึง22วันดูสิว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยลักษณะไข่22วันจะเป็นอย่างไรแต่ถ้าถามคนขายนะครับว่าจะซื้อไข่เค็มที่ดองมานานๆเขาก็อาจจะลังเลที่จะไม่ขายให้เราเพราะว่าจะเค็มมากแล้วก็อาจจะนำไปใช้อะไรไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลานะครับที่เหมาะสมก็สำคัญต่อการทำอาหารครับถ้าเราต้องการไข่เค็มที่ไม่เค็มมากแต่ว่ามีลักษณะดีนะครับก็จะต้องใช้เวลาระยะเวลาหนึ่งอันนี้คือ8วันแล้วเราก็จะมีไข่เค็มนะครับที่ผ่านการดองมาในระยะเวลา10วันนะครับแล้วก็22วันในการดองปกตินี่ก็คงจะต้องกดไข่ลงไปให้จมอยู่ใต้น้ำใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้เราก็ในห้องตรงนี้อาจจะไม่ได้ใช้นะครับแต่ในการทำปกติเราก็จะกดให้แช่อยู่ใต้น้ำอยู่แล้วน้ำเกลือที่ใช้เราใช้น้ำเกลือในระดับ 20% นะครับเพราะในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยน้ำเกลือถ้าเราเรียนทำไข่เค็มมาตั้งแต่เด็กๆนะครับก็จะใช้น้ำเกลือเรียกว่าน้ำเกลือ saturation เป็นน้ำเกลือที่เกลือไม่สามารถที่จะละลายได้แล้วก็จะทำให้ไข่นี่เป็นไข่เค็มแต่ว่าในหลักการจริงๆแล้วบางครั้งนะครับเราใช้ปริมาณของเกลือเนี่ยโดยดูที่ว่าระดับเกลืออาจจะเช่นที่ 10% ก็เพียงพอที่จะยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อก่อโรคแล้วครับเราก็อาจจะแวรี่ได้ตั้งแต่10ไปจนถึง30% ก็เป็นไปได้ครับอันนี้คือ10วันแล้วนะครับเรามีตั้งแต่ไข่สดนะครับ10นาทีครับ3วัน8วัน3วัน6วัน8วัน10แล้วก็22มีท่านใดอยากจะให้ผ่าไข่แดงดูไหมครับหรือว่าแค่ดูแค่นี้ก็โอเคแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตเซตถ้วยนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะวัดปริมาณเกลืออันที่1จากสมมติฐานนะครับก็คือเราคิดว่าไข่ที่แช่ในน้ำส้มสายชูตรงนี้เนี่ยความเค็มจะเข้ามาในไข่ได้เร็วกว่าแบบที่ไม่แช่นะครับแล้วลักษณะไข่แดงเนี่ยก็จะเป็นไข่เค็มที่เร็วกว่าเราได้เห็นลักษณะไข่แดงแล้วนะตรงนี้แต่เราก็จะวัดปริมาณเกลือที่อยู่ในไข่ขาวด้วยนะครับว่าปริมาณเกลือเข้ามาอาจจะแพร่ผ่านเข้ามาในไข่ได้เร็วกว่าจริงหรือเปล่าครับเดี๋ยวเรารออีกถ้วยหนึ่งนะครับถ้วยสุดท้ายนะครับการทำไข่เค็มตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นที่นิยมนะครับมีอาหารหลายอย่างที่ใช้ไข่เค็มแต่อยากจะลองเชิญชวนคิดดูครับว่าถ้าเกิดว่าไข่เค็มนี่เป็นไข่เค็มได้ด้วยกลไกที่เกิดขึ้นก็คือไข่สัมผัสกับความเค็มนะครับแล้วก็ไข่ฟอร์มตัวขึ้นมาถ้าเกิดว่าเราตอกไข่เลยแล้วเราเอาเฉพาะไข่แดงมาผสมกับเกลือตรงนี้เนี่ยเราจะได้ไข่เค็มอย่างนี้ไหมครับเรา
เราก็อาจจะได้ไข่เค็มที่เรานำไปทำซอสหรือทำอย่างอื่นแต่ว่าไข่ก็จะไม่ได้คงรูปแบบนี้นะครับความสำคัญของการทำไข่เค็มตรงนี้ก็คือไข่นี่จะคงรูปแล้วก็ลักษณะไข่แดงจะเป็นทรงกลมครับถ้าเกิดว่าเราตอกไข่ออกมาซะแล้วก็ใส่เกลือตรงนั้นเนี่ยไข่ก็ได้เป็นไข่เค็มเหมือนกันกลิ่นก็คือไข่เค็มนะครับเพียงแต่ว่าไข่อาจจะไม่ได้คงรูปแบบนี้ครับเดี๋ยวครับต่อไปเราจะวัดปริมาณเกลือไปเลยนะครับจะเริ่มตั้งแต่ไข่สดนะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่ครับช่วยบันทึกข้อมูลให้ด้วยนะครับวันนี้การทดลองหรือท่านใดที่อยากจะทดลองไปด้วยกันก็สามารถที่จะจดบันทึกข้อมูลไปด้วยกันพร้อมกันได้นี่ครับค่าที่ได้ตรงนี้นะครับในไข่ไก่สดนี่ไม่ใช่ว่าไม่เค็มนะครับแต่ว่ามีปริมาณเกลืออยู่ด้วยค่าที่ออกมาก็คือ 0.4% นะครับหมายความว่ามีเกลืออยู่ร้อยละ 0.4 แต่ถ้าผ่านการดองมาแล้วนะครับจะเป็นเท่าไหร่ตรงนี้ผมก็ขออนุญาตตอกไข่ที่เราเพิ่งทำมาสักครู่นี้เลยนะครับ10 นาทีว่าจะเห็นผลไหมนะครับเป็นเซตนี้จะเป็นเซตที่ผ่านการแช่น้ำส้มสายชูมาก่อนนะครับจะมีค่าอยู่นะครับที่10 นาทีแล้วก็ผ่านน้ำส้มสายชูครับ 0.38 ก็จะใกล้เคียงกับ 0.4 เมื่อสักครู่นี้นะครับครับต่อไปจะเป็นไข่ที่แช่น้ำเกลือนะครับ10 นาทีแล้วก็ไม่ได้ผ่านการแช่น้ำส้มสายชูนะครับถ้าเราลองถ่ายกันนะครับน่าจะถ่ายได้ว่าปริมาณเกลือเนี่ยจะต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนแต่เราคาดหวังว่าปริมาณเกลือในเซตของไข่เค็มนะครับที่ผ่านการแช่น้ำส้มสายชูมาแล้วเนี่ยจะมากกว่าเซตที่ไม่ได้แช่ใช่ไหมครับอันนี้ครับ 0.40 นะครับเป็นไข่ที่ไม่ผ่านการแช่น้ำส้มสายชูนะครับแล้วก็ดองเป็นเวลา10 นาทีนะครับเราจะลองวัดในซีรีส์ของไข่ที่ไม่ได้แช่น้ำส้มสายชูมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะวัดปริมาณเกลือในส่วนของไข่ที่ผ่านการแช่น้ำส้มสายชูมาอันนี้จะเป็นปริมาณเกลือของไข่ที่ไม่ได้แช่น้ำส้มสายชูแล้วก็ดองมาเป็นเวลา3 วันนะครับนี่ครับแค่3 วันภายในไข่นะครับมีปริมาณเกลือเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อกี้ 0.4 ใช่ไหมครับเป็น 1.32% แค่3 วันเองนะครับแต่เราลองดู6 วันอันนี้คือไข่ปกตินะครับที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการอะไรเลยลักษณะไข่ที่อยู่ในไข่ขาวที่มีความเค็มระดับ 1.3 นี่นะครับก็จะเห็นว่าไข่ยังไม่ได้ฟอร์มเป็นเจลมากนักนี่ครับ
6 วันเพิ่มไม่ได้เท่าตัวแต่ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับอยู่ในระดับ 2.15 นะครับที่เวลา 6 วันต่อไปก็เราจะวัดที่เวลา 8 วันถ้าเห็นในจอก็จะเห็นว่าครับข้อมูลปริมาณเกลือเพิ่มขึ้นเหมือนที่เราคิดจริงๆนะครับแต่ยังไม่เคยมีตำราเล่มไหนนะครับที่บอกว่าปริมาณเกลือเท่าไหร่นะครับในการดองไข่อันนี้นะครับที่เวลา8 วัน 3.5 ครับต่อไปที่10 วันนะครับแสดงว่าไข่แดงเนี่ยอยู่ในโซลูชันไข่ขาวที่มีความเค็ม 3.5 นะครับก็จะมีลักษณะไข่แดงที่ฟอร์มตัวเหมือนว่าดูลักษณะจะเป็นวุ้นแล้วนะครับครับต่อไปที่10 วันก็จะขึ้นจาก 3.5 ครับเป็น 3.8 ครับระหว่าง8 วันกับ10 วันค่าความเค็มจะขึ้นไม่ค่อยเยอะแต่ถ้าเราดูว่าระหว่างช่วงแรกไข่สดกับไข่3 วันตรงเนี้ยขึ้นมาเยอะแล้วก็จาก3 วันนะครับไปเป็น8 วันนี่ก็จะขึ้นมาเยอะเลยนะครับครับต่อไปก็จะเป็นไข่ที่ผ่านการแช่น้ำส้มสายชูมาครับครับที่เวลา10 นาทีครับ 0.4 ครับแล้วก็ที่เวลา3 วันตอนนี้ถ้าเราดูในตารางครับยังเห็นว่าเท่ากันอยู่เลยนะครับแต่ที่เวลา3 วันล่ะจะเป็นยังไงบ้างนะครับ 2.39 นะครับที่เวลา6 วันนะครับลุ้นเลยครับว่าปริมาณเกลือนี่จะเป็นเท่าไหร่ครับอันนี้ 2.76 นะครับต่อไปครับ8 วันเนื่องด้วยเวลาเราค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดแล้วนะครับอาจจะขอวัดตัวอย่างที่เป็น22 วันเลยนะครับอันนี้8 วันนะครับ4.3 นะครับ 4.3 แล้วก็ที่เวลา22 วันนะครับ6.9 นะครับเรายังขาดข้อมูลของ22 วันของไข่ที่ไม่ได้แช่ใช่ไหมครับเราจะลองดูข้อมูลนะครับชุดนี้เปรียบเทียบครับ 6.5 ครับ
ขอตารางขึ้นมาดูนะครับตอนนี้เราได้ข้อมูลที่จะครบแล้วมีท่านใดอยากจะให้วัดอีกสักอันนึงก็แล้วกันนะครับเป็นข้อมูลของไข่ที่แช่น้ำส้มสายชูนะครับเป็นเวลา10 วันมีค่า 4.9 ครับ4.9 ตรงนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านครับเห็นผลข้อมูลตรงนี้แล้วเรามาทำการสรุปผลกันดีไหมครับว่าผลที่ได้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างจะเห็นว่าไข่ที่แช่น้ำส้มสายชูอันที่1เราดูลักษณะไข่ที่ได้นะครับจะเห็นว่ามีลักษณะไข่แดงจะมีลักษณะเป็นเจลเนี่ยเร็วขึ้นกว่าชุดไข่ที่ไม่ได้แช่จริงหรือเปล่าตรงนี้อาจจะเชิญชวนดูด้วยกันในลักษณะของไข่ครับขอให้ดูลักษณะไข่ตรงนี้ก่อนครับในถ้วยครับนะครับครับถ้ายังไงผู้ชมที่อยู่ในห้องนี้อาจจะมาดูทีหลังได้นะครับส่วนสมมติฐานข้อที่2นะครับที่เราจะวัดปริมาณเกลือเราคิดว่าปริมาณเกลือในไข่ที่ผ่านการแช่น้ำส้มสายชูเนี่ยจะมีมากกว่าชุดของไข่ที่ไม่ได้แช่ครับก็ตอนนี้เนี่ยเราจะดูจากตารางผลข้อมูลนะครับขอเชิญดูตารางผลก็จะเห็นว่าในตารางสีเหลืองตรงนี้ครับเป็นไข่ที่ผ่านการแช่น้ำส้มสายชูก็จะมีปริมาณเกลือเนี่ยมากกว่าไข่ที่ไม่ได้ผ่านเนี่ยจริงนะครับเราจะมาสรุปด้วยกันตรงนี้เลยได้ไหมครับว่าการแช่น้ำส้มสายชูเนี่ยก็จะทำให้ปริมาณเกลือเนี่ยซึมผ่านเข้าไปในไข่ได้เร็วขึ้นจริงใช่ไหมครับทีนี้เมื่อในไข่เนี่ยมีปริมาณเกลือมากขึ้นกว่าปกติแล้วเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นไข่เค็มที่เร็วขึ้นนะครับเป็นไข่เค็มได้ภายในระยะเวลาตัวนี้ครับ6 วันเลยที่เราดูตรงนี้ครับแล้วก็ถ้าใครต้องการที่จะได้ไข่แดงที่แข็งหน่อยก็อาจจะแช่ไปจนถึง10 วันนะครับตรงนี้เป็นไข่เค็มทางการค้าเราก็อาจจะดูเป็นตัวอย่างด้วยครับว่าลักษณะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบไข่แดงที่คนขายก็จะบอกว่าลักษณะเอาไปทำไข่ดาวนะครับส่วนอันนี้ไข่แดงจะมีลักษณะเป็นก้อนนะครับก็จะเอาไปทำไข่ต้มนะครับในข้อสรุปตรงนี้เราจะพบว่าในไข่เนี่ยต้องการเกลือปริมาณอย่างมากสุดก็คือ 4% ใช่ไหมครับก็ทำให้ไข่แดงเนี่ยเป็นลักษณะเป็นเจลได้ภายในระยะเวลา6 วันเป็นต้นไปทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะพัฒนาการปรุงอาหารด้วยใช้หลักการนี้นะครับเราไม่ได้เอาไข่แดงไปดองเลยแต่ว่าเราไม่ได้เอาไข่ทั้งฟองไปดองแต่ว่าเราใช้แค่ไข่แดงนะครับไปดองอันที่1ก็คือเราจะไม่ต้องเสียไข่ขาวนะครับเพราะว่าไข่ขาวก็จะความเค็มระดับ 4% นี่คงรับประทานไม่ได้ครับเค็มเยอะเราก็จะเสียไข่ขาวไปได้แต่ไข่แดงแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเฉพาะไข่แดงไปดองนะครับในน้ำดองน้ำเกลืออย่างตัวอย่างอันนี้ครับก็จะใช้เวลาเพียงแค่2 วันเท่านั้นเองนะครับก็จะได้ไข่แดงที่มีลักษณะเป็นไข่เค็มแล้วนะครับจากระยะเวลา6 วันนะครับหรือ8 วันก็จะเหลือแค่2 วันนะครับแล้วถ้าเราเอาไปแช่นอกจากจะใช้น้ำเกลือเราอาจจะใช้ซีอิ๊วนะครับก็จะได้ลักษณะที่เป็นไข่แบบนี้ครับซีอิ๊วนะครับหรือจะใช้น้ำเกลือแล้วก็ผสมกับน้ำส้มสายชูนะครับแล้วก็จะได้
ไข่เค็มที่มีรสชาติเค็มด้วยแล้วก็เปรี้ยวด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เราอาจจะใส่น้ำปูนใสนะครับแล้วก็ใส่เกลือนะครับก็จะมีลักษณะไข่ที่เป็นอีกแบบหนึ่งครับในการใช้ความรู้ทางวิชาตรงนี้เอาไปพัฒนาในกระบวนการทำอาหารหรือทำไข่นะครับเราก็สามารถที่จะอันนี้เป็นตัวอย่างครับพัฒนาไข่ขึ้นมาไข่ซีอิ๊วแล้วก็ไข่น้ำส้มนะครับแล้วก็ไข่ในน้ำปูนใสนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่แต่ว่าในผลิตภัณฑ์ตรงนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะรับประทานได้นะครับเวลารับประทานต้องรับประทานเป็นอาหารก็จะส่งต่อเมนูเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ไข่ตัวนี้ให้กับเชฟที่จะปรุงอาหารต่อไปนะครับครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะคะดร.วิชาสุดท้ายเราขอเชิญดร.พิสมัยนะคะผู้อำนวยการสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารในการมอบของที่ระลึกค่ะเชิญค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะในระหว่างทำการเคลียร์สเตจนะคะเราจะขอมีการนำเสนอเกี่ยวกับ molecular cooking นะคะ Before we changing the stage we have some little explanation about the molecular cooking but unfortunately Kun Hathaipat from Yamamori she cannot attend this seminar so I will present on behalf of her Molecular cooking is an art of cooking refined into the level of molecular details. Factors of delicious cuisine are studied and explained into molecular viewpoint. Cooking process and materials properties are scientifically analyzed for understanding the phenomena related to cooking. So after we understand what really happened behind the cooking process, we can either create new style of cuisine, shorten cooking time, enhance food quality, make it quality be consistent, or even create a new way of eating food while helping to hand down illness. After you have seen the molecular gastronomy experiment on egg by Dr. Visha, we are going to show you how to design cuisine. Utilizing science-based cooking techniques, focusing on 4 unique properties of egg, which are thermocoagulation or coagulation by heat. Second, emulsifying properties or the power to mix oil and water. The third, dilution properties, the optional diluted with water. And the last one is the foaming properties, set stable foaming by air coagulation. So all these 4 properties of egg to make the cuisine will show by our chef. So this one you will use? Yes. Okay.
welcome back to our Japanese menu session. In this session, we have Mr. Matsuoka. He is the Japanese chef working for Japanese restaurant Yamasato at the Okura Prestige Bangkok Hotel, located on Vitayu Road. And we have Kun Nok as the English translator. So I will hand the stage to our chef, and I hope everyone enjoyed. 大丈夫ですかね。はい、皆さんこんにちは。 Good サワディーカップ。 Good afternoon, everyone. はい、今日はですね、先ほど自己紹介いただいたんですけども、私松岡がですね、今日はこの卵を使った料理を、何点か、紹介できればと思います。先ほど、ドクター、ウィッチャさんが、そう思わずそれ失礼しました。 Okay, so let's introduce himself. 久しぶりすぎて。 Hotel, and today he will make a egg menu in 4 unique properties of egg. はい、すいません、ちょっと久しぶりにこういった機会なものでちょっと喋りすぎてしまいました。 Okay, sorry. 失礼しました。はい、ということで、今日は、この卵を使った料理を紹介するということです。先ほど、ドクター・ウィッチャーさんがですね、この卵を使って、いろいろな実験をして、くれたことを、紹介したと思いますけど、ね、はい、で先ほどのね卵もですね、今日ちょっと使って、料理を紹介できればと思ってます。はい、卵なんですけども、こちらはですね、生で食べることもできるし、煮てもいいし、焼いてもいいし、揚げてもいいし、ね、いろいろな蒸したりもいいしということで、いろいろな調理ができます。You can boil, you can fry. So today he will introduce a many ways to cook egg menu. はい、でそれとあと卵を調理する上で、ここのね、テキストこれ見たんですかね。ね、こういった卵のいろいろな特性があります。そういったこともですね、紹介しながら、料理と組み合わせたいと思います。And also, while cooking an egg menu, he will introduce 4 unique properties of eggs in the science way. So let's cook. はい。じゃあ皆さん、卵の料理っていうと何を思い浮かべますか？ Okay, everyone, when we say about eggs menu, what kind of menu that you have an idea? Do you have idea of eggs menu? 一番簡単なのは Omelette. はい、 Omelette. あとは Anything else? 温泉エッグ。いいですね。はい。あとは มีอย่างอื่นอีกไหมคะ Anything else? More menu? はい。そうですね、先ほど上がったオムレツ、そして、温泉卵ね、あとはですね、私日本料理の、シェフなので、今日は、温泉卵はもちろんなんですけども、今日はね卵焼き、あとは、卵豆腐、あとは、茶碗蒸しと、あとは、日本の人は結構卵を生で食べるっていう習慣があります。でそういった、生で食べる、料理を卵かけご飯と言いますが、そういったものを、紹介していきます。Okay, so that's kind of menu that you guys said is also an egg menu. And today he will introduce egg menu in Japanese menu such as onsen egg, dashi tamago yaki, and chawanmushi, and also tamago kake gohan, the way that you can eat egg in the raw with the rice. はい。じゃあですね、まず最初温泉卵から紹介していきます。 So the first menu will be onsen egg. ね、はい、温泉卵ですけども、こちらは、
卵の熱凝固性という特性を生かした、調理法になります。So the first menu is onsen egg. In onsen eggs, we will use cooking way that called thermocoagulation way. はい、卵には、卵を割るとですね、卵白と卵黄、ね、2つに分かれると思います。So in egg, we have a white egg and egg yolk, right? ね、この2つの、ものというのは、温度帯によってその熱を加えることによって、固まるんですけども、その温度がバラバラなんです。So a white egg and egg yolk have a different temperature to make it get harder, and the hardness of eggs will be different depend on the different temperature. ね、で、何が違うかというと、卵黄エッグヨークですね。エッグヨークに関してはだいたい65度から、ね、固まり始めます。So for egg yolk, it will start hardening from 65 Celsius to 70 Celsius. そして、卵白に関してはだいたいですね70度ぐらいから、ね、固まるようになります。And for white egg, it will get hardening from 58 degree to 80 degree. ね、この一つの卵の中にその、ね、固まる温度帯の違うものが2つ入ってます。So even in the same only one egg, it have a different degree of temperature that you have to use to get it hardening. はい、ですのでそういったものの、熱でね火が通る割れてないねものの違う特性を生かした料理ということで温泉卵があります。Okay, so in this time we will use the thermocoagulation method to make onsen egg. はい、いろいろな作り方があるんですけども、まず今日はですねこういった、保温のできるこの容器、これステンレスの保温できる容器ですね。Actually, it have many ways to make onsen egg, but today we will use this thing which is like a bottle that can keep temperature. で、今日はここにねあったかいお湯。And this one is warm water. ね、100度のお湯です。それをね、500cc ほど入れます。So it's warm water about like 100 degree and put it 500 cc in the bottle. はい、そしてあとは蓋をして15分、ね、Close the cap 10 and put it in 15 minutes. 置いとくと温泉卵ができます。And this will become onsen egg. っていう、作り方。So this one is one of onsen egg method. はい。そしてあとはですね、And another way. お湯を沸かしてもらって、温度計でね、だいたい68度もしくは70度ということで、ね、測りながら茹でて作るという作り方もあります。And another way is you boil the water and you have to like measure the temperature of the water about 68 until 70 degree. Keep it in that degree. そう今なんかはね、こういったスービーと呼ばれるこの低温調理っていう機械がね、結構皆さんご存知かと思うんですけども。But nowadays we have like more convenient way. This is a sous vide machine. This そう one. レストランであったり、ね、もしくは大きな、工場関係のところであったりとか。It's popular in restaurant and also in food factory. ね、今なんかはねだいぶ家庭用でも使いやすいように、値段も安いもの出回ってます。And now it have like many type of like more affordable price that you can use in your home also. ね、なので、コンビニでも買えるんですけども、自分のご家庭でですね、作ることも可能となっています。So also you can use this like these tools to cook onsen egg at your home also. はい。で今日はですね、この卵をこの中に入れて、だいたい今日はですね、これ今25分、30分ぐらい使ってるんですけども、だいたいですね25分から30分、卵の大きさもしくは冷蔵庫から出した状態とか、その卵のね持っている温度帯によっても、若干の時間の誤差は出てきますので、それは作られる時に
まあいろいろと、見てもら実験してもらえたらと思います。これ68度。そう。So for today, we put an egg in 68 degrees for 25 to 30 minutes. Okay. Actually, it depends on the size of egg also. まあこういうふうにね、カゴにこうやって And put it in the basket like this. で、まあ温泉っていうぐらいですからね、まあ温泉につけてもらったらいいかなと思うんですけども、ね、まあ普通の家庭には温泉ありませんので、ね、こういった温度をね決めたお湯を用意してもらえたらと思います。And you can set the temperature for sous-vide machine. Actually, it's not the temperature for the real onsen, but we also call onsen egg. はい。そうしましたら、この、できた温泉卵を、まあ割ってみましょう。And this one is onsen egg that we already prepared. Okay, let's see. ね、できてますね。これ見えますかね。ちょっと白色で Can you see maybe it's too 見に white? くいかもしれませんけども、ね、卵白が固まってます。卵白がね、ちょっと固まってる状態で、卵黄ですね。このお箸で If you can see, the egg yolk is kind of a little bit hard, and egg white is kind of ね、 soft. 卵黄は火が通って、卵白がまだ火が通ってないという状態 Like ですね。 for egg white, is not that hard. It's は still い、こういう soft. 状態ですね。はい。まあこれがまあ温泉卵なんですけども、あとはよく食べられる方法だと、まあこれを容器に器に入 And れて this もらっ one て、 is onsen egg. あとはね、あとはこの味付けしたお出汁ですね。Okay, and let's have some seasoning. ね、これを Some まあ sauce. かけてもらって、まあ海苔であったりとか、 And まあ you 七 can 味唐 put 辛 some 子 like だったりとか、 seaweed or something that you like. まあいろんなトッピングをしてもらって、まああとはご飯と一緒に食べてもいいし、 You can put the topping that you like, or you can eat it with rice. サラダ、この後作りますけども、サラダと一緒に食べてもらってもいいしということ And で you、can also have it with salad. ね、いろいろな料理に、使うことが So で you きる。 can use onsen egg in many menus. 今日はですね、まあ、今こういうふうにお出汁張ったんですけども、はい、まあサラダのトッピングとして、まあ紹介できればと思います。 However, today we will use onsen egg as a topping of salad. まあ今日はね、皆さん知ってる、まあシーザーサラダっていうんですかね。 So it's a menu that I think you already know, Caesar salad. ね、まあこういった、まあ、シーザーサラダドレッシングってまあ売って And ま we すの use で、 Caesar salad dressing of Yamamori. まあこれ使ってやっていきます。まあこのドレッシングもですね、卵のね成分、まあこれ使ってないと思うんですけども、まあそういった卵のまあ乳化性、 And normally salad dressing is come from the emulsifying property from egg and like some liquid. っていうものをまあ生かしてですね、ドレッシングのとろみをつけるっていうことができます。 So the emulsifying process can like make a texture of egg to be like more intensity. ね、家でマヨネーズとか作ったことありますか？ Is anyone have an experience make mayonnaise by yourself, like homemade ね mayonnaise?、卵黄、ね、エッグヨークにサラダ油を入れてゆっくりと攪拌するんです。 It's like it used from egg yolk. ね、本来混ざらない、ね、ものが、ね、卵を使ってあげることで混ざるようになります。 So like the process that egg yolk and like some of lemon juice or some liquid are mixed together, we call that process as emulsifying. ね、それを、まあ、卵の乳化性ですね。 So it's also the property of egg. はい。まあそういったね、普段何気なく使っている、まあ、料理ですね。まあそういったものがですね、こういった、技術、知識であったりっていうところから生かされています。 So like
Actually, salad is kind of normal menu, but if you put some special topping, it will be more special. はい。まあこれサラダトッピングね、まあ彩りでトマト So this like the red 入れて tomato ま have す a, like it make more colorful. It make more colorful for salad. であとはまあクルトンパラパラと散らして And put some like crumb bait for texture まあベーコン散らしてもらって and bacon. まあ最後先ほどのねこの And the last one, 温泉 onsen 卵 egg. うーっとここからねはいを真ん中にドボーンと落としてもらう Put it in the middle. ねで皆さんあとよくねやるとしたらこのチーズこうやってね振りかけたりとかって And normally in Caesar salad, we will put like まあする cheese と思うんですけ for ども topping. ねまあもちろんチーズ振りかけてもらってもいいんです実はね先ほど But 作っ today て we もら will った challenge the new menu, like new style of Okay. topping. We will use this salt egg. で今日はですねこの先ほど紹介したこの卵 The salt egg from last session. これをね結構しっかりめにActually, it's kind of like 固めでハードにしてもらっています it's kind of hard, So- so we can use it instead of cheese. これもねそのまま食べるとチーズのようなねっとりとしたね食感 Actually, this one, if you eat it, it's real similar to cheese, そうそして風味があります and if have a good smell. なのでこのようにチーズと同様にねこういう使い方もしてもらえるとねSo today we will use it instead of cheese. 最初パッと見食べた感じすごいチーズな感じするんですけども実は卵だった So if you eat it, you will don't know that it is a cheese. No, sorry, you don't know that it's an egg. It's similar to cheese very much. っていうちょっとしたサプライズもね演出することができます So it's kind of like surprise test for customer. ねはいということでねちょっと和食とずれてるんですけども一品目温泉 Okay, the 卵 first と menu is already complete. Actually, it's not a Japanese food. シーザーサラダでございます、 Okay. はい大丈夫ですかねいいですか Okay. OK ですか、 Okay. ねはいじゃあね次どんどん作っていき Okay, ま let's す go next menu. はい次はですねまあ卵の、料理の代表的な、ものになります Okay, so next one is also the main menu for egg in Japanese egg menu. はい今日作るのは、だし巻き卵 This one is dashimaki tamako or Japanese egg roll. だし巻き卵とあとは、茶碗蒸し And another menu is chawanmushi, Ah, yeah. Japanese steamed egg. で卵っていうのは、ね、熱を加えるとまあいろいろな状態になる例えばさっきの温泉卵であったりとか、ね、先ほど言いましたオムレツであったりとか、ね、はたまたみんな知ってるものはあと卵豆腐なんて知ってると思うんですけども Actually, for egg, it can be like in many texture, depend on your cooking way. For example, like onsen egg or chawanmushi steamed egg, and also egg tofu. That I think like Thai people already know it well. ね、それは卵に対してまあ今日はだし使うんですけども液体をそのどれだけ加えるかっていうことで仕上がりの状態が変わります So it depends on the like property between egg and liquid. Like for the property that you change between egg and liquid, it will build a different texture. はいこれは卵の希釈性という、特性を利用した調理法でございます And in this property, we call dilution property. はいで今日作る、まず最初に紹介するのがだし巻き卵なんですけどもこちらは卵1個だいたいまあ 50g とか 55g あると思うんですけどもそちらに、だしをだいたい 0.5 から1の割合で、液体を加えていきます Okay, so the first menu is dashimaki tamako. For one egg, we will use dashi or like dashi soup for like 0.5 or 1
for 1 egg. それがだし巻き卵。 So this one is for dashimaki tamago. まあこの割合の話ついでに言いますと、この後に紹介するのが卵豆腐。 And the next one will be egg tofu. そう、卵豆腐というのは卵1個に対してだしがだいたい2倍。 So for egg tofu, for 1 egg, we will use dashi or like soup for double or 2. Okay, 1 egg to property of そう dashi. ですので卵がだいたい 50cc だとしたら 100cc の、まあ、だしおよび液体が入ります。 So normally 1 egg will have about 50 gram. So we will use dashi for 50 cc. はい、 Sorry, 100 cc, like double. ね、で、まあ、あとその次茶碗蒸しというものがあるんですけども、 And the next one is jawanmushi. はい、茶碗蒸しはその卵1に対してだいたい3倍から4倍の量の液体およびだしが入ります。 For jawanmushi, for 1 egg, we will use dashi or soup for 3 or 4 times. ね、なのでそういった卵に対してどれだけ液体を加えるかでその料理の仕上がりというものが変わってくる。 So the amount of liquid that you add into eggs, it will make like you can make in different menu and different texture. なのでまあそれをね希釈性ということで、まあ今回は表現していきます。 So this process we call dilution property. あ、大丈夫。はい。そしたらまず卵焼き作っていきますが、まず卵を割ります。 So the first menu is tamagoyaki. だし巻き卵。 dashimaki tamago. ね、はい。卵をね割るときはね、あらかじめですね、ボウル2つ用意してもらって。 When you break the egg, please prepare like another bowl, one bowl for break the egg. ね、そして、ね、ちゃんと卵がね傷んでないか。 And put it in another bowl to make sure that like the egg is not rotten. そう確認しながらいきます。 So you can check the egg that is not rotten. ね、はい。今日は卵3個。 So today we will use 3 eggs. よし。に対してね、だし液体量をそうですね、だいたい 70cc から 80cc 入れます。 And we will use soup or dashi for about like 70 or 80 cc. だいたいだから 150g About に対しての半分量ですね。 so it's about like a half of amount of egg. 1 egg have 50 gram. はい。まあ卵を割ってもらったら、ね、よく研いでください。ね、しっかりとね、研いでくださいね。 So mix the eggs until white egg and egg yolk are mixed together. はい、そこにあとはね、まあ今日はね実はもう味をつけてしまってるんですけども、調味しただしを入れてください。 And put dashi in egg. まあ基本はだしに、まあ、みりん、 No. お酒、 And we already put the seasoning in dashi. Today we will use like basically use mirin, 酒、醤 sake, 油 and shoyu とか塩とか、ね、 and dashi. はい、あと砂糖入れたりとか、 And まあいろいろ sugar. とできます。ね、はい。まあ今日はまあこういった。 Today we use 例 this one. えばですけど、まあ市販でですね、こういった今日は山森さんのこれうどんスープってあるんですけども、こういったねスープもね活用することもできます。 And there are also like dashi or like stock in powder that's sold in the supermarkets. So. You can buy it and use it. まあ時間ない時とか、あどうやって作るのかなわかんないなっていう時なんかこういうのあると便利ですね。 It's also it's kind of convenient when you make it at home or when you don't have time. はい。では卵を焼いていきます。 Okay, and he will cook, fry, and dashimaki tamago. はい。
はい、まあ卵を焼くときはね、まあ、こういった長方形っていうんですかね、四角いフライパンを使って焼いていきます。 When we cook dashimaki tamago, we use this kind of fry pan. これは、卵を焼くとき専用のフライパンになっています。It's a fry pan special for this menu. まあ火加減はねお好みで、やってもらえたらいいとは思うんですけども、まあなるべく慣れてきたらですね、強い火で早く巻くっていうことをした方がふっくらとしたね、卵焼きになります。For egg menu, please use a kind of medium until strong heat, and like you turn it kind of quickly. そうゆっくりやってしまうと、まあ卵もね膨れるんですけども時間が経つとしぼみます。If you use too much time, like the egg will not be that fluffy. ね、それとあとは卵に含まれている水分が蒸発してしまうのでパサパサとした食感になります。And the egg, like the liquid that in egg, will be like get out if you take too much time. So it will be not soft. ね、はい。ね、今ちょっとねお箸でチッてやったんですけど、チリチリっていう音が。So how to check the fry pan? You put an egg like by chopstick. You put an egg in fry pan and if it has sound like shwa, if it has sound, it's okay. It's already hot. It's okay to cook. This kind of sound. Okay. そしたら卵を入れてもらってね、こういうふうにねゆーっと全体流してください。ゆーっとであと全体回してもらって、もう And you can move fry pan to make the level of egg to be balanced. この卵がねもう流れませんっていう状態 And に when the egg is not flow anymore, it means it's ready to flip. なったら、まあお箸で向こう側をこうし And て you よい use しょと chopstick to こう flip 鍋を the こうやって egg. 振るような感じでビュッて And also move fry pan to help で it. ちょっと向こう側に回してよいしょ。はい、まあこんな感じで鍋をね振るような感じ So you で flip it many times, and it will be like this. ねやっていきます。 And put more oil. よいしょ。よいしょ。で油を敷いてね And on other side, also put more oil. 温度を確認して、 And add more egg. ね、この温度が大切ですよ。よいしょ。ね、なるべく手早く巻くことでふんわりとね You 仕上 have げること to が cook でき it ます。 quickly. せーの、よいしょ。いいですかね。ちょっと置いて、よいしょ。あ、くっついた。で、最後ですね。And the last one. The smell is very good if you stand here. ね、いいでしょう。ね、こういったね香りもね調味料の一つっていうんですかね。人の食欲をねそそるというか。 And also like smell is, chef said that smell is like, is kind of the invitation for a customer. まああとジューっていう音もですねいいでし And ょう。 also the cooking sound. そうそうそう。It make it look so delicious. ね、この料理っていうのは、まあ、今日はそんなに説明はできないんですけども五感5センスで楽し Actually, む for like cooking food, we have like 5 cents for food. But today we don't have enough time to explain. ね、
本来の日本料理っていうのは、そういった五感で楽しむっていうことも考えて作ってます。So for Japanese food, we also like consider about 5 sense of food and think about menu and way of cooking. はい。あと焼き上がればですね、こう So いっ it's た already complete. 巻きすにとって、形を整えてもらってもいいし、 And after it's complete, we will roll the egg to make it like have a more beautiful shape. ね、卵焼きって実はですね、あったかいうちだったら、ね、形を変えることができます。 So if you roll it when it's still hot or it's still warm, you can make it the shape as you like. そう、もうバレンタインって終わっちゃったんだと思うんですけども、ね、卵をこう焼いたやつを熱々のうちにこう押さえたらハート型ができます。熱々 Like if you put like in the middle, if you press in the middle when it's still hot, it will become hot shape. そうそう、このハート型作ったりとか、 So this one he's trying to So. make hot. 今日はやりませんけ Oh, ど、 today we not make hearts. Okay. ね、That's そういっ normal. た、ね、形を変えることもできる。 But he just want to explain that we can change the shape of egg when it's still hot. よいしょ。はい、あとはね、熱々のうちでもいいですけども、これをよいしょ、 Okay, cut and カッ serve. トしてね、よいしょ。ふいふいふい、はい、盛り付けしていきます。熱々、よいしょ、よいしょ。わかりますか、このプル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 っとした Do you know like it's so soft, この like the texture. ね、この弾力が大切です。はい。あとはね、このまま食べてもらっても美味しいんですけども、 Actually, it's already delicious, like without any sauce or anything. ちょっとね、卵の口直しというかなんですけども、そこにはね、結構ね、大根おろしなんかを一緒に食べてもらってね、口をリフレッシュすることをよ But くします。 today we will put like radish, like Radish. the radish and soy sauce to make it Ne. like more fresh and more texture. 醤油を入れてもらったね、この大根おろしね、お醤油ね、香りがいいんで、好みですけどもたっぷり使ってもらってもいいと思います。 And amount of soy sauce, amount of Ne, shoyu, koyu is depend on yourそう taste. 卵と醤油も相性いいですからね。 And soy sauce also go well with egg. はい。あとはね、手前に、ね、大根おろしを添えてもらって、 Okay, finish. はい。だし巻き卵ですね、こちらが。はい。これ2品目。 Okay, finish for dashimaki tamako. いいですか。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。今拍手いただいて、またあと、Thank you. 茶蒸しとまだまだありますから、ちょっ Okay, とで still す。 have more menu. はい。で次、さっきの卵の割合の話したと思うんですけども、卵豆腐ある？豆腐。ああ。ね。はい。続いては、割合でいくとですね、卵1に対してだしを2割っているものが卵豆腐ということで。 And the next one is egg tofu. For egg tofu, 1 egg これも and 紹介だけです。 double of dashi. ね、この豆腐の形見ると大体皆さん想像はつくと思うんですけども、 So I think everyone know the taste of this menu, ね egg tofu. よく拳銃豆腐に入ってる卵豆腐ですね。 We also like use it in Thai food also. はい、こういったものです。あと茶碗蒸し。 And next menu is jawanmushi. はい、茶碗蒸しは卵1個に対してだしが3倍量入ります。 For jawanmushi, 1 egg and 3 or 4 times of dashi. はい、先ほどと同じように卵を割ってもらってそこにだしを加えていきます。 So same way as dashi tamako, you break the eggs and mix egg yolk and white egg to mix together, and after that you put dashi and mix it together. はい、それを
こういったざるなんかでこしても And らう this こ one と is で、 strainer. より、口当たりのいい滑らかなね、And we use strainer to make the texture is more smooth. 茶碗蒸しが作ることができます。よいしょ。よいしょ。はい。ね。ここもしっかりと入れてください。はい、卵を溶いてもらって、 So mix egg well はい、そこに合わせたお出汁を入れます。 and put dashi and like the seasoning. ね、こちらも、先ほど紹介したようなうどんスープ使ってもらってもできます。ね、はい、 And use strainer to make like the better texture. はい、であとはこれざるですね。 This one. はい、ざるで、はい、こします。 Okay. Put the egg in strainer. はい、こすとですね、はい、この中にざるに通らないね、 So it will have some like 部分があり you ます。 you see like the blood, the ね。 black spot. たまにね殻が入ったりとかね、 And sometimes it will have like ね、そういった異物混入のね、防止にもなりますの it で、 will have like the cover of egg. こしてあげることで美味しい So 卵焼きができ we る。 better use じゃあ茶碗蒸しがで strainers きる。 to make it more smooth. なので覚えておいてください。はい、生地ができましたら、あとはね、トッピング何でもいいんですけども、 So after that we put the topping. Actually, you can put any topping that you like, もう好きなものを入れてください。 for anything that you like. はい、今日用意したものは、 And for today we will use はい、鶏肉、 chicken, エビ、 shrimp, しいたけ、 shiitake, mushroom. であとはこれナルトっていうんです This けど、 one is kind of like かまぼこだ fish ball, naruto, called naruto. ですね。あとは緑色、青物、野菜で、 And for any green vegetable to make it more colorful. こんなもの入れたい。ね、別にうなぎ入れてもいいし、ね、何でもいいし、魚入れても全然いい And です。 anything you can use like negi, ต้นหอมค่ะ はい。で、今日ね、皆さんにご紹介したいのは、ね、鶏肉とか普段ねだったらそのまま入れちゃうと思います。 Like so, I think normally when you cook for chicken or meat, you will like just put it directly. ちょっとしたテクニックなんですけども、 But actually, the meat or chicken have some bad smell. ね、鶏肉とかですね、表面ね、こうやって一回ね、こうや So the way to wash that bad smell, we will put it in hot water. って熱湯をくぐらせてあげると、表面が白くなるんです。 It will be like a little bit white. ね、こうしてあげると、表面のタンパク質が固まって、ね、鶏肉持ってる臭みとかぬめりっていうものが取れます。 But if you do like this, like the protein of chicken in outside will become a little bit harder, and also you can wash some bad smell of raw meat also. そうすると生臭みの少ない、ね、美味しい、So you 鶏 will 肉 have a delicious chawanmushi that don't have any bad smell from the meat. で、あとは水分を取ってもらって、ね、そのままもちろん入れてもらってもいいんですけども、さらにここでお醤油少量、 And also, like it depends on your taste, but you can put like shoyu 下味をつけておく。 in chicken to make it more have a more taste, more delicious. そうするとより味のね引き立った、茶碗蒸しになります。 And your chawanmushi will be like have a more taste on the topping or on chicken. はい。で、あとはもう材料を全部入れてもらって、 And after 火にか that, けていき put ます。 all the topping in the bowl.
はい。まあこれ、ちょっと全然入ってませんけども、よいしょ、まあこれ入れとくか。はい。ね、こういうふうに入れてもらって。And put egg in the bowl. はい、おだし張ります。はい、おだし張って、あとは蓋をして。Put the lid. はい。And put it in the pot. ね、steaming pot. 沸騰してるところに、あとは茶碗蒸しを入れてください。And you already like before you put the bowl in the pot, you have to boil the water. で、最初は、ね、強火で So the first one is strong heat. 2分。Strong heat 2 minutes. で、そうすると卵の表面が固まって白っぽくなってきます。And then at that time, the surface of egg will be a little bit hard. はい。それを確認したら火を弱めて、After you check that the surface of egg is already hard, まあ put 12分。 the lid again, and after that boil it for 12 minutes. を火を通してもらうと、 For like light heat, そうするとまあこういった茶碗蒸しが and 出 it 来上が will る。 be this texture of shawarmushi. ね、火が通ります。ね、今なんかは例えばね、コンベクションオーブンとかっていうね便利なアイテムがあります。 And also like this menu, we can also cook it in convection oven. ね、そういったものでだいたい90度で設定してもらって、まあ同じような時間。For convection oven, you can set the temperature about 90 degree. で、まあ15分とか、 About 15 minutes. ね、20分とかやってもらえると、 10 minutes, 15 minutes. ね、同じように茶碗蒸しが And で it き will る。 be like the same texture of shawarmushi. まあそっちの方が簡単ですね。はい。で、あとはね、まあこのままでもいいんですけども、ね、青みの色目をね、ちょっと追加 Actually, して。you can eat it like that, but we will put like some green color for make it more colorful and beautiful. ね、はい。いいのと、あとはね、ちょっと今日は用意できないんですけど、ね、柚子とか、そういったね、香りの And ものを also ね、 like, do you know yuzu orange? So you can also put also yuzu citrus orange in the topping to なんか make も it more like fresh はい smell. 美味しいと思います。はい、はい、茶碗蒸しです。はい。 Okay, chawamushi complete. ああ、どうもありがとう。はい。大丈夫ですかね。Okay. OK Okay. ですか。はい、そうしましたら、あと2つ紹介しますが、時間大丈夫ですかね。はい。あ、30分ある。全然ある。はい。そしたら、次はですね、先ほど作ったこの卵焼きの、まあ、ちょっと変化した、ものですね。まあ、それを紹介していきます。And the next menu will be like the menu that's similar to the shimaki tamako, but we will challenge in new texture. はい。これはまたこの卵を使った料理の、一つですが、よいしょ。ふわふわ卵焼き。So the name is fuwa fuwa tamagoyaki or fluffy Japanese omelette. これは、まあ、ふわふわっていうのは英語でなんて言うんですか。 Fuwa fuwa in English we call fluffy. フラフィー。 Fluffy. そう、フラフィー、ふわふわです。はい。はい、これは卵をこういうふうに割ってもらって、まあ卵黄と卵白をですね、分けていきます。So we will separate white egg and egg yolk. はい。よいしょ。はい。ね、まあ殻でやってもらってもいいし、ね、僕ちょっと手でやるの好きなんで手でこういうふうにね、
卵黄 You can make it in this, you can separate in 分 this けてください way or like any way that you're good で at. 卵白はこの後泡立てるのでね大きなところに入れといてくだ And さい put white egg in the big bowl. よしはい割ります失礼しますねでこれ卵白から取り出してもらってこっち入れてここピュッはいちょっと手洗いますはいではまずですねこちらの卵黄の方にお塩 So put salt in egg yolk, ちょっとですね a little bit. はいちょっと入れてもらってこちらをゴムベラでもビーターでもどちらでも You いい can んで use すけども beater or like そう this one スパチュ to ラ mix it. でしっかり混ぜといてくださいこういうふうにね混ぜておきますはいこんな感じ混ぜ合わされば So it will be this kind of texture. ねはいあとはこの卵白ですね So next one for white egg, はいこれをあとはビーターでね we 泡 will 立ててい use きます beater to mix white egg later. 今日ハンドミキサーないの何やこう打ち合わせだとあったのよじゃあこれ使ってね泡立 You てて can いき use like electric hand mixer also. It's really more convenient. But today we don't have, so chef use his power. はいのが楽ですよはい泡立てていきます To make foaming, so this process we call foaming property. この料理は卵の気泡性っていう特性を生かした、卵焼きになります So this menu we use a foaming property to make liquid to be foam, to be fluffy foam. ねメレンゲっていうよくマカロン作る時なんかにやるのと同じような作り So 方ですね we put sugar to make meringue. ねもう砂糖をねここで加えることでこの卵のねこの卵白の泡が安定します So by adding sugar, the foaming of egg will be like more stable. で最初に入れてしまうと、ね、泡立てるのが難しくなるのである程度泡を立ててから入れると、作りやすいです But if you put the sugar at the first before you foaming egg, it will kind of difficult to make it as a foam. So please put sugar after you making like a foam. You making foam for a while. はいだいたいこういう時はね2回 And 分けてね after a while, you put sugar again. 仕 So 上 we げるの put がいいと sugar for 2 times. あとはあまり、ね、泡立てすぎると今度はこのメレンゲこの状態が壊れてしまうので泡立てすぎには注意してください So and you mix it until it have like it's will more like sticky. So it will be like stiff. You mix it until it's stiff or like the texture that you like. はいこのねピョンって上げた時に角が Can you see this one? このフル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  So this one we call stiff. 今度は角が立つ感じ白い僕の白いんであれですけどこんな感じこれぐらい立ててもらえれば十分だと思います So this one is already enough. はいはいあとはここにはい卵黄ですね3分なのもう時間ないじゃん
はい、卵黄を加えてもらって、 And put egg yolk in egg white. はい、しっかり混ぜてください。はい、こういうふうにね、卵黄と卵白がこう混ざると、 And after you put egg yolk, it will be like a little bit soft. ね、はい。あとは温めたフライパンで熱していきます。 And put the heat on the fry pan. よいしょ。はい、バターを入れてね、はい、熱し And てくだ put さい。 butter and make ね it melt. バターがなかったら別にね、サラダ油でもいいです。はい。バターが溶けて、ね、こういうふうに泡が出てきたら、 Okay, and after the butter is melt, you put the egg in fry pan. ありがとうございます。はい、そこに、はい、卵の生地入れます。 And put egg in fry pan. はい、あとは蓋をして、あ、 Okay, close the lid. 大きいのないの？はい。ね、焼いていきます。はい。行きましょう。はい。Okay, and cook it for medium heat. これもいいな。あ、そうね。ちょっと洗って。はい。じゃあ、これ焼いてる間にですね、最後の玉かけご飯。And while we wait for this menu, we will do the last menu, tamago kake gohan. はい、紹介していきます。なんかないかな。蓋。まあ、これでいいや。はい。まあ、これはですね、すごい簡単です。 So this one is the the easiest menu 僕もね、 for today. 毎朝食べるぐらいの、 He eats this like almost every day for breakfast. ぐらい好きなメニューで、はい、ね、卵割ってもらって、まあ直接、まあ、割るのもあれ、 Actually, you can put it like directly on the rice, はい、まあちょっとこの教団上こういうふうにします。 but today we'll put it in the bowl first, でここ and に after that, put it on topping on the rice, であとはね、まあこのお醤油、 and we will お use 醤油 this 直接かけてもいいし、 shoyu. ね、こういったどこかでもね、 You まあ can put like shoyu directly on the eggs, or you can put it in a スプレー状にした spray bottle and spray it on the egg, もので、あとはこれで混ぜて and mix it with the rice, 食べてもらうっていうのが and you can eat it just like that. ね、まあよく日本の家庭で食べる卵かけご飯の作り方。 So this one is also like Japanese あ、いいね。 Japanese menu. Japanese people love to eat tamago kake gohan. で今日はそのまあ分子調理っていうね、ことで、まあこれ知ってますかこれ？ But today we will make like special tamago kake gohan. We will use this too. Do you know this one? これエスプーマって言うんですけども、 We call espuma. ね、まあこれは液体ね、どんな液体でもね泡状にするっていう、 It's ね like Itemです。 it's a tool that can make liquid to be foam. ね、普段生クリームなんかはホイップしやすいんですけど Normally, も、 normally we use it for whipping cream. I think you can see it in coffee Yeah. shop. 例えばこれ牛乳入れても泡になります。 And you can also put milk, and it will be like milk ね foaming.、だからカロリーが気になる場合、牛乳なんかでやってもいいと思います。 So like if you care about calorie, you can use milk instead of whipping cream also. で今日はこの中に But today we will challenge this. 卵白入れました。 We already put white egg in this too. なのでそれを So let's see how it will be. ね、まあ今ちょっと
お皿の上に白いところ出しちゃって見えないですけども、Sorry for like difficult to see because like it's white. このご飯の上に Wow. So egg will be formed like this. そして、あとは卵黄ですね、そのままつけてもいいんですけ And ど for も、 egg yolk, 今日は actually, for sure you can use like normal raw egg yolk, but today we will use this one. Egg yolk that's already これ like, 卵 put, 醤油に漬け込んでます。これを dipped in soy sauce, and we top it. ね、こういうふうに落としてもらう。 Okay, sorry. ちょっとこのメルトな感じもあれですね。ほら、 So これ this はも one う also すごい tamago トラディ kake ショナル gohan な for 感じ。これ今の special. ね、 Special 最新の technique. 器具使ったもの。 We use this technique. ね、もしくはさっきね先生作ってくれたこの Oh, and also the last one we can use this salt egg for topping. ね、これもすりおろしてありがとう。 We ね grate it ね、これもねこういうふうに as a topping of tamago kake そうこういうふう gohan. にスライスしてもまた面白い。 So it's kind of interesting style of like new menu. ね、はい卵かけご飯になると思います。 And this one is new style tamago kake gohan. なんかちょっとかぐわしい匂いがしちゃいましたね。 Do you smell something? はい。ちょっとねすみません。Some accidents occur. ね、これだからねこういうね生放送は怖いですけど We も、 focus too much on tamago kake gohan. So ね、ちょっ some と、ね、盛り上が accidents りすぎましたね。 occur. Sorry for that. で、はい。あとはねできたものをこういうふうに But 半分に畳ん actually, でもらって、 it will be like more light color. Okay? ね、いいごめんなさいよこれは。 Charcoal color. はい。で、あとはこれをそのままよいしょ。ピロンと。 Okay, charcoal นะคะ charcoal. ね、ちょっと前後しましたけども、ね、このふわふわ。 Okay, sorry for some accidents, but actually, like the inside still fluffy. ね、このフルフルっとした Okay. 食感の卵焼きができます。 So it's a like fluffy omelet. Inside still fluffy and soft. で、これはね、 So let's see inside. 半 Let's 分 see に真ん inside. 中できると After we cut, we'll see. このような感じで Wow. ふわふわ。 It's kind of これ火が通 it's ってま soft すよ and これ。 fluffy. ね、 Actually, for today, we take too much time, so it's some accidents. はい。っていうことで、ね、これがふわふわの卵焼きということで紹介させてもらいました。 So this is fluffy Japanese omelet. はい。一応ですね、ちょっと駆け足っていうか、ちょっと早くなってしまったりしたんですけども、以上ですね、今日の卵料理ということで、紹介させていただきました。 So in kind of short time, sorry that we don't have enough time, but we already introduced you a many Japanese egg menu. Thank you for watching. ね、で今後ですねこういった分子調理研究会ということで、ね、いろいろな、例えば今回ちょっと簡単にスプーンを使ったりとかしましたけども、ね、あとは皆さん最近聞くのかな、一酸化液体窒素ですね。液体窒素って分かりますか？液体窒素って分かるかな。大丈夫です。ね、またね、こういったね、いろんなアイテムがあります。そういったものと、こういったね、卵の特性とか、いろいろな食材のね、特性を、ね、融合させて、なんでこういう料理になるのとか、ね、どうしたらこういった料理になるのかなっていう、いろいろなね、発見や気づきっていうもののきっかけになればいいと思います。So I hope today you will have many idea for like science technique in food that you can use like the same, like just one simple ingredient that you can make it in many variations depend on the way that you're cooking, depend on many method and many property. So today
in nowadays we have many like useful tools that can make more interesting menu. So today I hope you have any idea that you can apply in your restaurant or in your home for your cooking, and your cooking will be more fun. と思います。まあ、こんな機会でしたが、どうも短い時間ご清聴ありがとうございました。Thank you for Thank you, listening and Ma'am. watching. Thank you very much. Thank you very much, Chef. Thank you very much, Kunok. All those menus look very delicious. I cannot resist myself. So in this occasion, I would like to ask Dr. Pisamai to give the souvenir to the chef, please. はい。ありがとう。ありがとう。Thank you very much. こんばんは。はい。はい。Thank you very much. We will have a 15 minutes break. So for the people on site, we have the break outside the room. And we have some demonstration of the Yamamori products. Please enjoy. And for the online participants, we will meet you in 15 minutes. But for the other people who cannot catch up all the menus, we have the rerun on the Facebook page of Institute of Food Research and Product Development. Thank you very much. Okay, welcome back, everyone. So today we are very honored to have special lecture from Professor Ovedis. He is a director of the International Molecular Cooking, Molecular Gastronomy, and he will give a lecture on the development of molecular gastronomy for the past and the future. So I think we will have a very good information from him. So please join me to welcome Professor Ovedis. Yes, please start. Okay, very good. Because I don't see you, so I'm very sorry not to be with you. Anyway, I will do my best to be clear, which is the most important. So,
this is what we are going to see. So molecular gastronomy, it's a scientific activity, it's scientific research. Okay? It is not the same as molecular cooking. I will explain later. I will give you some example of what we do at the lab. Then I will tell you about molecular cooking on molecular cuisine, which is a very old application of molecular gastronomy. And the picture is called note by note cooking. So molecular gastronomy is for scientists, and note by note cooking is for chefs, okay, or for the industry as well. So now, I have to explain. I have to explain that many people confuse molecular gastronomy and molecular cooking. So there is many confusion about science, about cooking, about technology. So we have to be very clear, or I have to be very clear. A fact in life is when we want to reach a certain point, we have a certain way. If we have two different points, we have two different ways. And this is why it is important to recognize that there are differences between technique, sciences of nature, and technology in the middle. So technique is producing artifacts, which means you produce a computer, you produce a car, you produce a dish. This is a technique. For sciences of nature, on the right, you produce only knowledge. There is no applications. The applications are in the middle, in yellow. So you improve the technique using the science. Okay. For food, it's the same. When you are a cook, you are doing something technique. When you whip an egg white, it's technique. It's not science. Okay. Science is something different. I will tell you later. And in the middle, you have food technology and engineering. And the goal is to take the information from science and to put it to improve technique. So this is very clear. This is very simple. And we can move on. So technique for food, it's to produce food. So when you are a cook, you're a technician. But it does not mean that it is less than science. It's different only. In this picture, in this slide, I put 3 pictures of objects that have been created by technicians, and they are absolutely wonderful. The roof on the left is incredibly difficult to make, and no Nobel Prize in chemistry on the right stands up for 2 millennia, which means that it is a beautiful technical object. And at the bottom, in the middle, you have a beautiful cake by a pastry chef, Cédric Grolet, and you realize that it is very, very beautiful, very important. And indeed, for technicians, the care is very important. Why is it important? So when I don't understand something, I take the reverse. So imagine that you create a staircase on the left, and you are creating a bad staircase. If you invite your friends to come for dinner, for example, they will probably break their legs. And when you do that, it means I don't love you. So in the reverse, when you have some care, it means I love you. And this is why cooking is so important, because the goal is to say I love you. Of course, you have to make the technique, but the goal is to say I love you. And this is why cooking is so wonderful. Okay? So now, indeed, it's not only technique, because there is a question of art. It has to be good. And good means beautiful to eat, not beautiful to see. Of course, if it is beautiful to see, it's better. But the question is, you take the food, you eat, and now you have to say, wow, it's beautiful to eat. So this is the question of art in cooking, is a question of to be good. So this is a difficult question. When you look at cooking, it's very interesting to observe that there were so many transformations. For example, this is cooking in the Renaissance in Europe. And you see the plates are completely flat. When you move and you arrive with carême was the beginning of the 19th century, you see it's going up. And there is something more. Now, it's incredible. I will show you some pictures of 3-star chefs
in the recent past. So look, in 1953, you could get 3 Michelin stars with this dish. They are trouts stuffed with bananas. Nobody would get any star today with that. But at that time, you had 3 stars. Now, when you move in 1965, the Trois Gros brothers had 3 stars with a piece of salmon in a sauce with cream, wine, and oxalis. And you see, today, you would not get 3 stars, which means that there is an evolution in the art of cooking. So look at 1976, Paul Bocuse, now it goes up again, 3 stars. 1988, Michel Guérard, 3 stars. Today, you would not get 3 stars for such a dish. 1990, 1996, this dish by Ferran Adrià. This was the beginning of molecular cooking, not molecular gastronomy, because molecular gastronomy was much before, but molecular cooking. 2008, this dish is by Pascal Barbeau, a very talented chef. Now, Pierre Gagnère, Yannick Aleno, this one was from Joël Robuchon, this one I don't remember, and now we move to the next, Pierre Gagnère again, okay? So you see there is an evolution. This evolution was along the axis of time, but of course it's different in Asia and in Europe, and you have a second axis, the axis of space. So you can have variation in time, but variation in space. So in space, the criteria are very different. The taste when they are good, they are very different. And now there is a big question. For example, I remember very well in Hong Kong, at the Mandarin Oriental, there was the restaurant by Pierre Gagnère that was incredible. And at the same level, there was a Chinese restaurant, and the chef made the most exquisite Chinese food. It was very interesting. It has nothing to compare. We don't need to compare. The question is to say, how is it? Okay. By the way, if you have 2 axes, you could have a third one. Which one is it? And finally, a big issue. This is the question that I ask to all my friends that are 3-star chefs or less. Anyway, so now I discuss the question of cooking. I know quite well what cooking is. Now technology does not mean cooking. It means putting some new technique in action. So this is where technology is done. I will not be very long about that because I'm not personally interested in this question. I will move to science because science, there are a lot of discussion about that. So the goal is very clear. You look for the mechanism of phenomena. Okay, this is clear. The method, the way to reach the goal is very clear as well. You make experiments and then you calculate. So if you don't calculate, you don't make science. If you calculate, you need experiments and you make science. Of course, you have to measure everything. So this is the criteria for sciences of nature. I'm not discussing the sciences of human and society. I'm focusing on science of nature, which means physics, biology, chemistry, and so on. Now, the method is there, and this method should be taught in all students of all universities of the world. First, you have a phenomenon. Number 2, you measure. Number 3, you group these measures into laws, into equations. Number 4, you make a theory. And number 5 and 6, you try to refute the theory, because the theory is always wrong in a way. So you have to improve it by experiment. Okay. And molecular gastronomy is the science that looks for the mechanism that occur when you cook. Okay? For example, when you make this dish, the meat is transformed. How is it transformed? So we look for the mechanism of this is molecular gastronomy, not molecular cooking, molecular gastronomy. There is a lot of confusion about the word gastronomy. Gastronomy means knowledge.
So indeed, we are studying from the chemical and physical point of view this transformation. When you make a choucroute, when you make the coq au vin, when you make this dish, when you make this cake, there are many, many phenomena, and we, at the lab, we study them. So molecular gastronomy was created in 1988 formally, I mean, with Nicolas Curti. You see me on the left, Nicolas Curti is on the right, and in 1988, we decided for a new scientific discipline, and we said it will be called molecular and physical gastronomy. But it's too long, so I say molecular gastronomy. So you see my hair was not white as today. I was younger, but I was still smiling, so it's always the same man smiling. And Nicolas was smiling as well. So now, I will give you some example of what we do at the lab. So at the lab, we don't cook. There are no pans, there are no food. We study it. And indeed, here are some examples. For example, we studied marinade. Does marinade goes into the meat? Okay. This is an example of meat that has been boiled for 2 hours with a fluorescent compound, and when you cook, after 2 hours, you see that nothing is going inside the meat. It remains at the surface, but it does not go inside. And then there is a question, why and how would it be possible to put something inside? Of course, if you use a syringe and you inject, it will be inside. Now this is a microscopic picture of meat, and you see that it is difficult to put something inside. Okay? This meat, this one has been grilled, and now you see that there is no searing of meat. It's full of holes, and this is why when you grill a steak, you put the steak on the plate and you have a lot of juices, so it's not waterproof in a way. Okay? But for some other meats, for example chicken, then you can have the marinade at the center. You see the yellow color can come at the center. Another example, you use tarragon. Tarragon contains a very toxic molecule called para-allyl anisole on the left. Is this compound going into the meat? Because if it goes into the meat, it will be cancerogenic and teratogenic. So this is the question, does it go into the meat? Okay. Example number 3, we study for a very long time at the lab how when you put carrots in water, you boil and there are transformations. So in our lab, we are we don't use pans, we use special equipment. You make analysis, and with analysis we can discover, for example, this is the 3 sugars that you can find in a vegetable stock. When you put carrots or onions or leeks or what you want, you get 3 sugars: glucose, deglucose, defructose, and sucrose. And here you see a curve of the quantity of these 3 sugars in function of time. So you see the glucose is low, the fructose is low, and the sucrose
Uh, sorry for. Sorry for the technical problems. Maybe the connection from abroad is a little bit delayed, so please wait for a while. Are you there? Hello? No? Hello, please continue. Okay. Yes, please continue. Okay, very good. I'm sorry. So now I was telling you that, sorry, I will do this one. To tell you that here is a sample of plant tissue, and you see there is a possibility for diffusion. Okay. So what we do at the lab, we make calculation, equations to model this. And indeed, we are trying to improve this theory because you see there is some blue outside the channel. Okay. With onions in a sauce, it's exactly the same because you have a piece of plant tissue in a liquid, which is a sauce. Okay. And now we are increasing this theory, let's say. Tea and coffee, it's exactly the same because you have some solid particles into a liquid. So you have an extraction. So you see, all these examples are the same. They are something exchanging between a solid and a liquid. Okay. So we are studying many things, the size of particles of coffee and so on and so on. And we see that there are changes in the extraction of the various compounds. Okay. Now, in order to be more general, I invite you to think that food is made mainly of gels. What you eat are gels. I will explain. This is a dish, okay? This dish is based on some parts, and these parts can be macroscopic, which means that you can see them, or they can be microscopic, which means that you need a microscope to see them, but they can be nanoscopic as well, and they can be also a molecular organization. Okay. I introduced something very simple in 2001, which is a calculation to describe this system. Okay. And for example, this is the formula of the macroscopic part. Here it is, the formula of the microscopic part. This is the formula of the nanoscopic and so on. And today, we could make a formula for any dish. Okay. Is it useful? I will tell you why it is useful. When you have a sample, a plant tissue, for example, this is an onion, okay? You see there is it is a gel, because a gel means a liquid inside a solid. And you see, this is a liquid inside a solid. So it is a gel. Look at the formula. Is it possible to make an artificial gel?
we are using the same formula, and we will make it. And it is an artificial plant tissue. It is made out of alginate pearls or beads with a liquid core, and they are glued together. And this dish has been, this one in particular, has been served by Pierre Gagnère, 3-star chef. This picture was in Tokyo. Okay. Now there are other plant tissue with other formula. You see, this is a gel. This is a gel. Meat is a gel because you have liquid into a solid. Meat is about 75% water dispersed into the solid. Okay. You have a chocolate is a gel. Gelatin gel is a gel as well. You see, the formula is different. Okay. An egg is a gel as well. This one is a gel. And the question of gel is that there is only one word for many different systems. So how many gels can you make? And this is a result that I got some years ago. You take a small program, computer program, and you calculate all the simple gels, and there are 16, only 16. But you can make a food out of this formula. Now, if you make more complex gels that are class 2, there are 189. So they are here, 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 here. So you see, there is a lot of possibility for innovation using this kind of formula, okay? Because you can make food out of it. What is important is any gel can release the flavor differently. For example, for some gels, you have immediately the flavor. Some other gel, on the right, the flavor is growing, and then it's... and how is it possible to make some food with one flavor disappearing, another flavor disappearing, a third flavor disappearing, and so on? And the answer is yes, it was done at the lab. It is very simple when you use the formalism that I told you. Okay. There are gels, but I will not discuss that. And now, can you predict the result from the formula? This is a big question, very interesting question, a scientific question today. So now I finish with molecular gastronomy, and I will deal with applications of molecular gastronomy. Okay. So it is not the same. So you see, the scientific activity, molecular gastronomy, the scientific activity, and there are applications, and there are molecular cooking, abstract cooking, culinary constructivism, node-by-node cooking. I will not be able, because I don't have time, I will not be able to discuss everything. I will show you molecular cooking because it's a very old thing that I introduced. And I will focus on node-by-node cooking because it is the future. So probably molecular cooking should be forgotten, and molecular cooking is important. So I would say that today, what is important is molecular gastronomy at the university and node-by-node cooking in technology, technique, and university as well. So the question is there. When you have science, you can have two kinds of application, education and technique. Okay. So now I move to the next. So molecular cooking. I will show you one molecular cuisine menu. There is a difference between molecular cooking and molecular cuisine. Molecular cooking is a technique. Molecular cuisine is a style based on this technique. It's the past anyway. So in 1980, I proposed molecular cooking. The name, I gave it in 1999 only. But the idea was already in 1980. The idea was to use tools from the lab, okay? So previously, I've seen in your room a thermocirculator. It comes from the lab. So the idea, so the definition of molecular cooking is to use new tools, new methods, okay? So here are some tools, liquid nitrogen, thermocirculator, filtration, rotary evaporation, and so on. So now the menu, one menu, probably it was in 2006 in Hong Kong. The chef Hugo was there, and you see this is molecular cuisine. You recognize very well that it is not traditional. It is molecular cuisine. So this was the first dish called the mummy, the bird nest caviar. It's not caviar, it's
beads with a liquid core. It's an artificial caviar, let's say. A balancing meat, or this is a chef, and you could eat everything in this picture. Now, another one, under the sea, you clearly recognize that the foam was made using a siphon. I don't like the word espuma, by the way, because espuma is a foam made of impurities. This is not made from impurities, it's a foam. It's a foam. No espuma, it's a foam. In English, there is a word foam. In French, there is a word mousse. In Thai, there is probably a word, but it's not an espuma. Now this is another picture. This one was very funny because there was a smoke and the smoke was disappearing. Very easy to make. This one was using liquid nitrogen on meat. This one was the dish was called coconut, bread and breakfast. The apple, by the way, this apple was very funny because there is a solid outside with a liquid, with a solid, with a liquid. Very simple to make when you use liquid nitrogen. Another dessert, and finally the last one. And I can tell you, for 20 years now, every month I give to my friend Pierre Gagnère a new invention. So it is very simple. So this is, you see the green color, the light green color is a preparation that I invented. And when I invent something, I give the name of the chemist of the past. So the green color is a Liebig. Liebig was a German chemist. The white color is a Priestley. It's an invention that I made a long time ago. The pink color is a Wurtz, another invention that I made a long time ago. The egg at 67, the Nollet salad, you see, it's an artificial salad. And even the dressing is a leaf. Wind crystals, a very old invention. A gyps, very funny to make, another invention, and so on and so on and so on. So chocolate chantilly, I will stop. So they are too big. But this is the past. We have to look to the future. And I invite my colleague in Thailand to forget molecular cooking and to move to note-by-note cooking. Okay, so where is it? It will be very good. So don't fear anything. It has to be very good. Okay. I invented that in 1994, and the idea is the following. Okay. It began this way. My grandfather had plums. Okay. When you have plums, you have many. So you make a tart, you make a jam, you make a puree, you make everything. And after some time, you have enough. So what do? You distill it. Okay. And my grandfather, when he was distillating, he was putting a small stick of wood inside the bottle, the glass bottle. And I remember very well, I was a child, I asked him, why do you do that? And he told me, okay, because I don't have wood, I put wood inside the liquid and not outside. But the question is, why wood? And the answer has been found later by a friend of mine, a very good chemist. And this guy discovered that lignin from wood, when you store it with ethanol, you create some compounds. And one of the most important one is vanillin. Vanillin, not vanilla, vanillin. So the question is, let's take some vanillin and put it in a whiskey. And the result is very good. Okay. But very soon, later, another friend of mine discovered that para-ethylphenol is in old wine. Can you put that into a whiskey? And the answer is yes. And now the idea is very clear. If you add one compound, two compounds, you can cook only with compounds. So you don't need plant tissue, you don't need vegetable, you don't need fruit, you don't need meat, you don't need fish. You use compounds and you make food. Okay. Because I know that this proposal is, for you it is difficult to admit, I propose a comparison. A comparison with music, because you have musical art on the left, culinary art on the right. Okay. When 2 centuries ago in the past, you were playing the violin, you have the sound of violin. Okay.
When you put a carrot 2 centuries ago in a pan, you have the flavor of carrot. It's the same in a way. Now, 1 century ago, the physicists analyzed the music. They recognized that any music is made of pure waves. But at the same time, the chemists discovered that any food is made of pure compounds. So it's the same. 50 years ago, you needed a room full of computers to make synthetic music, and today, the price of a synthesizer is $20. So you see on the right, synthetic food, and because synthetic cooking is not acceptable, I propose note-by-note cooking. This is the name of it. It's very interesting because you have the compounds, and instead of having the carrots, you organize them what you want, and you make billions of new innovations. Okay? So this is the interest of note-by-note cooking. Innovation is so simple. Okay? So, of course, you have to build the shape, the consistency, the color, but it is very, very simple. In France, children play with that at school. Okay? So, there is something important because in the future, some species will disappear, so we will not be able to cook them. There will be probably an energy crisis, so we have to be very careful about energy. There will be 10 billion people, so we have to feed them, otherwise there will be a world war. 1/3 is spoiled, so we have to do something to fight spoilage. We have to analyze, and indeed, look at that. When you have a truck full of tomatoes or apple or carrots, you transport water. This is completely silly. So we have to do something else, and this something else can be note-by-note cooking. The idea is based on fractionation, because the compounds will come from the fields. So we'll fractionate with techniques that exist. So now I would be a technologist. I would invest in fractionation methods. On the right, the fractionation machine can be a machine for the farm, and the price is 200,000 euros, which is less than a truck. Okay? We have to enrich the farmers because they are responsible for food security, and the number of possibilities is infinite. So a new art can grow, and now I will show you some picture of development all over the world of note-by-note cooking. So it began in 2008. I wanted Pierre Gagnère, my friend, to be the first to serve it, and it was done in Hong Kong. It took us 6 months to design this dish. Then this is the dish number 2, the second in the history of cooking, entirely artificial or synthetic. And then there were many chefs, first in France, the Cordon Bleu in Paris. So you see, at that time, they were still using some plant tissue. It's not good, but they needed it. So these are the dishes from the Cordon Bleu. You see a raspberry, it's not useful. Now, 2011, there was a big banquet for the year of chemistry, so with Potel et Chabot, a big catering company. It was a wonderful dinner, entirely note-by-note, except the fruits at the end. So it was a mistake, but it was the beginning. So again, the Cordon Bleu, so some blue color, very easy. By the way, I'm happy to tell you that yesterday was the announcement of a new blue color, not the brilliant blue, but a new one was discovered. Montreal in Canada, so to make a liquid is very easy. So this is from Montreal, very good preparations. So all this is done, so there is no food, no vegetable, no fruit, no meat, everything is artificial. Okay? Paris again, Switzerland, Denmark, very, very interesting in Denmark. It took 1/2 of a day to train the chef. Okay, so this was done in Denmark. We have an international contest for note-by-note cooking. Anyone can participate. So this is the winner 2014, the winner 2015. These are artificial sushi that were served in Japan. There is no fish, there is no rice. It's an artificial fish, an artificial rice. Now we have compounds that we can buy to give the flavor. The company has been created. I don't get
any money. I help the guy to create the company, but I don't get any money. There is a new restaurant in Poland by this chef, Andrea Kamastra, entirely not by not cooking. So I will show you some picture that has been done in this restaurant. So you see at the beginning, this was the beginning of the not by not cooking restaurant. Later, so the picture is not good, but later it's more and more beautiful. So you see, all this is entirely synthetic. It's sometimes it's wonderful. It's very good, by the way. Here it is again. Now, in Alsace, Alsace is a country between France and Germany. This is a chef, Julien Bins, here. And the chef made a dinner for other chefs and for international journalists. And this is the menu, the amuse-bouche, first dish, second one. Of course, it's not an egg. It's an entirely artificial. Number 3, this one was incredibly good. Number 4, this one was so-so. Number 5, a dessert. Number 5, another dessert. Okay. Now in Greece, there was note by note mixology, making grits, very easy. Now the chefs were very, very good for the banquet. You see, all this is synthetic, an artificial fruit again. Singapore was very active. They have a culinary school called At Sunrise, and the boss of At Sunrise wanted to create a new initiative. Now they teach, of course you have to pay, but they teach note by note cooking in Singapore. This is the first banquet, first dish. It was Cantonese, Chinese, synthetic food. Okay, so these are the dishes. Number 3, the kelp on the left is artificial, of course. Save the sharks. It was a very successful dish, and so on. So now it's time to finish. I want to remind you that there are 2 lines of development. Molecular gastronomy, which is a scientific activity. It will go in one direction. And note by note cooking is something different. So the chef will go on the note by note cooking way. The scientist will go in the molecular gastronomy way. And one of my goals is that there will be laboratories of molecular gastronomy in all over the world. I'm more interested in molecular gastronomy than in note by note cooking. I introduced the Q, but molecular gastronomy is so important because it is the basis on which you develop application. And now I'm very happy to show you, just to finish, for 4 years now, we worked very hard with friends to create a handbook of molecular gastronomy. The handbook is finished. It is a big book, 1,000 pages, 600 pictures, 150 authors from all over the world writing chapters in this book with 3 parts: molecular gastronomy, application for education, and application to culinary arts. And it's time now to finish exactly at 11. I give you again my email. I invite you to share knowledge, excitement, art, ideas. So use my email. Let's discuss. We will be between 2 Greek gods. Bacchus on the left, the god of good food, and Hermes on the right, the god of chemistry. So thank you for being there and interested in this kind of question. I really hope that we will in Thailand the development of new laboratories for molecular gastronomy, and I hope as well that there will be some development of new laboratories. Of course, I can answer questions. So thank you very much for your wonderful lecture. Maybe in this room there are some questions. We have time. So no question. Maybe I would like
to ask you some question, and you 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 have mentioned about node by node that use a compound, and when we talk about compound here, many people are afraid we use the chemicals in cooking. So how can we concern about the safety? You know, water is a compound. Are you afraid with water? No. Sugar, sugar means sucrose, molecule sucrose. Are you afraid with sugar? No. Gelatin is a compound. Are you afraid with gelatin? No. So, you see, I don't have time for people that are afraid of things. My question is it safe or is it not safe? If it's safe, it has been evaluated, it has been shown to be safe, okay, it's safe. That's all. So I'm not afraid. So thank you very much for your kind lecture. If there are no more any question, please join. I just have to add something with my last answer. You have to remember that I don't sell anything. Okay? I don't get money for mobile cooking. So the question that I would ask to my guest in a way is why do you think that I'm promoting mobile cooking? Because it takes me time for my scientific research. I don't get money. I don't get fame, and I don't care about fame. So what is my goal? Can you guess that? Indeed, I give you the answer. The answer is there will be 10 billion people on the earth in 2050. In 2050, I will be dead personally. But we will have to feed these people. How are you going to make it? You are not going to make it as we do today. So we have to make something different. And we have to produce this food for people. And the only solution that has been found by governments and by academia scientists is to fight spoilage. If you want to fight spoilage, you have to go to the way. And this is why it is so important. So I have no time for the people being afraid. I said that there is an urgency to feed people in 2050. You will be there. I will be there. So, of course, you can answer a different, you can give a different answer to my question, how to feed people, but that is your answer. For me, I made a proposal. And I hope that the proposal will occur because my children will be there and I don't want my children to live in a world with a world war. So it's very important. Thank you. And I think you one question from the audience. Hello. Hello. Do you think in the future, do you think what is the big problem for using the dot my dots in mass productions? It is very easy. There is no problem. And even today, the owner of the food company in Russia is already producing not-by-not food as a mass production. It's very simple. You know, I'm sorry not to be among you because I would make an experiment. It is very, but you can find that online. If you go online, you will look for DIRAC, D-I-R-A-A-C, or GIPS, and you will get some video of making DIRAC and making GIPS online. You will see it's very simple. And by the way, this is why it is important to cultivate pulses
Thank you very much. And 3D printing is now cheap, and we can achieve very easy. I think we have the ideas about how the science should do in the past and to the future, and how is the technique and the cooking style is changing from the traditional to the cooking style of molecular cooking and the futures of the node by node cooking, that we can create more things and expand to the industry. And the most important, Professor Hervedis' comment is about the saving of the energy and prepare enough of food for people in the future. So thank you very much for your time, and please join me to thank Professor Hervedis once again. We have people attend in the class today, so you can see, and maybe of you can say hello to professors. Use my name. Bye bye. Thank you very much.